Nah, ini jadi dia kan seperti sate kelatak tapi dia lebih higienis karena kita kalau sate kelatak kan saya nganggune kan jeruji ya, jeruji kan higienitasnya kan ora terkontrol, tapi nek stainless kan dia jelas di stainless, so food grade. Karena fungsi arang itu tidak bisa tergantikan dalam artian rasanya untuk orang yang penggemar sate kalau itu diganti dengan gas atau orang enak tetap pakainya tetap arang karena arang itu kan ada fungsi ininya antioksidannya juga arangnya. Jadi arang itu pertama yang paling penting ya dirasa, rasa itu akan sangat berpengaruh. Kalau tidak pakai arang rasanya tidak lebih enak. Selain juga ada fungsi pengasapan. Nah, roller ini kita kapasitas 42 tusuk dalam sekali pemanggangan. Itu 21. Nah, kenapa kita buat 42 tusuk itu karena di outdoor itu kan kebutuhan untuk sate dalam jumlah banyak kan bisa teratasi. Kalau 42 dalam sekali masak itu nanti bisa dilolosi untuk digunakan lagi. Jadi satu tusuk ini kan bisa digunakan berkali-kali. Coba bayangkan kalau menggunakan bambu, kan artinya tidak efisien. Nah, sate kelatak itu ada kelebihannya juga dengan menggunakan jeruji, artinya kita bisa mengirit penggunaan bambu untuk tusuk juga. Selain ada juga fungsi lain, penggunaan stainless seperti ini kan panas ini kan nanti dia memanggang juga dari dalam. Jadi dia akhirnya empuk dari luar dan dalam, tidak hanya dari luar. Itu karena dia kan konduktor yang baik. Nah, artinya dari dalam pun dia akan memanaskan daging itu. Coba kalau dengan bambu itu dia hanya dari luar saja. Nanti ini dalam dia matang, luar juga dia matang. Kita ngirit di arang juga karena kita jadi bisa tahu berapa arang yang dibutuhkan untuk pembakaran. Di arang dipecah kecil-kecil terus disebar juga bisa, atau menggunakan briket tempurung kelapa. Nah, yang kita gunakan sekarang ini adalah briket tempurung kelapa dari Kulon Progo. Jadi kita kan sudah sering mengekspor briket tempurung kelapa ke Korea, ke Jepang, ke Arab untuk sisa atau untuk barbekyuan di sana, tapi kita tidak bisa menggunakan sendiri. Nah, makanya kita harus memulai menggunakan briket tempurung kelapa kuwi. Karena briket tempurung kelapa kuwi kan arangnya bagus. Orang meletek tidak meletek, panasnya lebih stabil dan dia kan tidak asapnya kurang karena kematangannya sate lebih merata. Kalau arang bisa, tetap bisa. Makanya alat ini sebenarnya fungsinya lebih ke alatnya. Karena dengan alat seperti ini kan kita tujuan utama sebenarnya rapat outdoor itu orang kan jenuh dengan rapat indoor ya. Selalu dalam ruangan, dalam ruangan ini kan panas, lebih tidak nyaman lah untuk orang yang pengen relax. Nah, saya ciptakan alat ini sebenarnya untuk memudahkan ketika orang ingin rapat outdoor atau bertemu dengan teman atau kawan di luar itu lebih nyaman. Jadi dia nggak perlu ngipasin, dia sudah ngipas sendiri, dia bisa menikmati makanan tanpa bekerja keras, tanpa ngipasin, tanpa perlu memutar satenya ini. Nah, itu yang jadi tujuan utama. Jadi ke depan itu orang rapat itu tidak lagi dalam ruangan sepaneng, bisa sambil ngumpul. Bahwa ini tak kasih lubang-lubang yang dia untuk menyalurkan angin sampai sini. Prinsipnya seluruh bakaran ini dia akan ditiup angin ke bawah, 45 derajat ke bawah. Fungsinya yang pertama dia menghidupkan bara. Jadi anginnya tidak malah ngipasi dagingnya. Tidak, karena ini untuk mengontrol panasnya juga. Jadi dia dengan menunjam ke bawah 45 derajat itu, fungsi pertama dia menjaga kestabilan bara. Yang kedua dia mendorong abu itu tidak kemana-mana tapi langsung ke bawah. Abunya jatuh ke situ. Jadi dia mendorong ke bawah. Untuk juga. Nah, memang untuk lubang kita modifikasi dari yang besar ke kecil karena tekanan kan semakin jauh dia semakin beda tuh. Nah, makanya yang di sini kita buat kecil modifikasi, akhirnya semua tekanannya akhirnya sama. Nah, itu
bagus untuk bara.